Neosporno je da vi Vreočani već više decenija živite sa velikim ekološkim izazovima. Savremena Srbija podržava grupe građana koje aktivno učestvuju u rešavanju nasleđenih problema, jer vaše zajedničke teškoće prevazilaze mogućnosti državne uprave. Jedino saradnjom možemo da poboljšamo život svakom građaninu Srbije, pa i vama. Ove zime ste izrekli strahovanja vezana za primicanje kopa mesnom groblju i zahtevali da izmestimo čitavo selo kao uslov za eksproprijaciju groblja. Ministarstvo je detaljno proučilo taj predlog i druge alternative. Zaključak tih analiza je da bi izmeštanje celog sela možda bilo isplativo pod uslovom da se pokrene Južno polje. Eksploatacija Južnog polja nije verovatna, a naročito ne u narednih 10 godina. A sama vrednost uglja pod grobljem ne opravdava cenu preseljenja Vreoca. Dakle, zakon, vaši zahtevi i tehnoekonomske analize primoravaju javno preduzeće Rudarski basen Kolubara da zaobiđe groblje po cenu gubitka puno uglja. Sigurnosni pojas od 400 metara obezbedit će da tle groblja ostane i geomehanički stabilno. Samo jedan broj ekološki ugroženih domaćinstava biće preseljen. Ipak mi ne odustajemo od rešavanja vaših problema. Javno preduzeće Rudarski basen Kolubara već sanira za vas najhitnija pitanja: vodosnabdevanje, odvođenje industrijske vode i poboljšanje kvaliteta vazduha, asfaltira neke ulice, a planira i dovršavanje sportskih terena i fiskulturne sale. Ministarstvo dogovara sa Evropskom agencijom za rekonstrukciju donaciju od 15 miliona evra, koji će prvi put posle više od 15 godina biti uloženi u rekultivaciju zemljišta. Najzad, reforma rudarstva i energetike koju sprovodimo doneće nove mogućnosti za rešavanje problema nezdrave tehnologije, čak uz dobiti. Protesti nikada ne smeju da pređu granicu korisnog društvenog angažmana, niti da ističu probleme jedne grupe stanovnika na račun interesa svih građana. U takvim situacijama gube i građani i država, a profitiraju samo pojedinci. Nezakonitom blokadom saobraćajnica koju su zimus organizovali predstavnici mesne zajednice Vreoci, naneta je ogromna šteta javnom preduzeću Rudarski basen Kolubara, njegovim radnicima i građanima Srbije. Nijedna ozbiljna država ne dopušta takvo ponašanje i neće to u buduće činiti ni Srbija. Pred vama je izbor: da ostanete upamćeni kao mesto koje je u istorijskom trenutku nanosilo štetu Srbiji ili da iskoristite priliku da doprinesete stvaranju moderne države i za sebe i za sve ljude u njoj. S poštovanjem, ministar Kori Udovički. Mi smo dosta o tome razgovarali i dosta smo uticali na nadležne organe, a kad kažem to mislim prvenstveno na vladu Republike Srbije i na Elektroprivredu Srbije, da se neka cifra, znači cifra para preliminarna, ona koja je od nekih službi ustanovljena, izračunata za iseljenje celog naseljenog mesta Vreoci je negde cirka 140-150 miliona evra. Miliona evra je već obezbeđeno, to je ovde, ja mislim, direktor Tomić rekao i ja to potvrđujem da je obezbeđeno 60 miliona evra za iduću godinu, znači za 2008. To je polovina. Ja mogu ovde da vam obećam i u svoje ime i u ime rukovodstva Kolubare, u ime, nadam se, i u ime direktora Tomića, koji stalno kaže da je još malo direktor, tako? To je polovina para. Mislim da ćemo uspeti, ako smo uspeli da tu skoro polovinu para navučemo za samo godinu dana, mislim da ćemo navući i drugu polovinu, bar još za 2 godine. Dakle, ja lično smatram da se Vreoci će se preseljavati i više od 7 i 8 godina, ali da će novac biti isplaćen maksimum za 3 godine. U sali predsjedništva gradske opštine Lazarevac održana je konferencija za novinare povodom nastanka realizacije projekta Vreoci. Aktivnost na obezbeđenju nastavljanja eksploatacije uglja i u urbanom delu Vreoca traje kontinuirano nekoliko godina. Da bi se postigao krajnji cilj, neophodno je da se preseli selo Vreoci. Dokle se stiglo u realizaciji čućemo od rukovodilaca gradske opštine Lazarevac, Rudarskog basena Kolubara, Elektroprivrede Srbije i mesne zajednice Vreoci. Već nekoliko godina upravo traje rešavanje problematike oko širenja kopova na području ove mesne zajednice i
što naravno podrazumeva i preseljenje naseljenog mesta Vreoci, pa je, sećamo se, u prošlosti bilo i odustajanje od tog projekta i napokon pre nekoliko godina, 2004. godine, uspeli smo ovde u Lazarevcu, rukovodstvo Kolubare i opštine, pre svega stručnjaci Kolubare, da ubede nadležne u Elektroprivredi Srbije, u ministarstvima, da ukoliko ova država želi da opstane na uglju kao energentu, da to zaista onda podrazumeva širenje kopova na način da će morati da se preseli celokupno naseljeno mesto Vreoci. Ovo što je predsjednik rekao jednostavno je sada dovedeno u fazu realizacije, sve što je planirano svih ovih godina i, da kažem, u uslovima kakvi su i postavljeni. Ono što je do rudarskog basena Kolubara, to je da se maksimalno ozbiljno pristupa ovom poslu, maksimalno osjetljivo se pristupa tom poslu. Prosto moramo da uhvatimo dovoljno ritma da prepoznamo na kraju kraja ono što ne možemo da stignemo i da uradimo, da onda tražimo ispomoć od drugih institucija. Ja kao predstavnik Elektroprivrede Srbije mogu da kažem sledeće, da smo dosta vremena potrošili na ovaj projekat i Kolubara i Elektroprivreda i ljudi iz mesne zajednice i lokalna samouprava i možemo reći da je proces doveden pred sam kraj, što bi rekli, u završnoj fazi. Elektroprivreda Srbije sa svoje strane je obavezna da isfinansira ovaj projekat, što je najvažnije. Svi se pitaju gde su novci. Znači, Elektroprivreda Srbije je obezbedila negde 4,6 milijardi, što iz kredita, što iz sopstvenih sredstava, što je sasvim dovoljno za ovaj početni deo, znači za ovaj avans od 35% od grube procene domaćinstva i za izradu i raselenje ovoga dela koridora koji mora da se uradi, gde će ići buduća Ibarska magistrala, pruga Beograd-Bar i ova još dva izmeštanja Kolubare. Reći ću da potpuno uvažavam stavove mesne zajednice, zaista nisam imao šta da dodam na stavove mesne zajednice i sam da živim na teritoriji Vreoca i da mi neko 20 godina priča o preseljenju i to pritom odlaže iz meseca u mesec, iz godine u godinu, verovatno bih imao potpuno isti stav kao i ljudi koji su danas govorili u ime građana Vreoca i upravo zato tvrdim da je najvažnije u ovom trenutku da Elektroprivreda Srbije, to jest rudarski basen Kolubara, jasno pokaže građanima Vreoca da nije odustao od projekta preseljenja Vreoca i da to ima nameru da uradi brže i efikasnije nego do sada. Sve priče koje su bile na sastanku i uveravanja da će se krenuti u ispravnom pravcu, ja podržavam i imaju sve osnove za to. Posebno ističem pozitivnu priču i uveravanje za rešavanje problema pijaće vode u Vreocima. I takođe i drugih problema koji smo se dotakli. Postoji uveravanje koje ste čuli i sami od novog direktora Kolubare, da hoće da izađe u susret i pomogne. Nama, Vreočanima, ostaje još uvek i visi ona poslovica koga su zmije ujedale, taj se i guštera plaši, tako da očekujemo da to vidimo na delu.